Rohingya Muslim TV. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Muhtamar ulamaye Arkane Mojmar tamam mashayikh hazarat ókkol, beggúnore Allah bála rakók. Beca beci cúkuriya ada gorir yiántun añárar boro bái Tarana Cobbir sáb, Allah íbare jaza khéir douk. E tañí bóle guruf ibár mazé no mate, aijja atikká maitté bóli hoóra. Ó bái, tuñí de ettókkal no mato de bála accíl, ódode giya goró fán, hoil fán, Wakaruddin sáb, Ruáingar koumor muntu aiyóre no matilé bicí betor táke. Ossá atikká tui ki atikká ailé baade fittin koumor bútore e misá asá zut mut hotá ódin hoiyóre oindara di féli. Yai de tuáñrar mamala híba héndilla óiye báiya. Tuñí eçé baade fittin Bin Usaiminor baade Google-ottu thainna jinis ekkán ainno aniyóre eçé tuñí zendilla goríyóre hék kuror bái. Ó bái, Bin Usaiminor hotá híyan, ziyán hoiyé híyan apna zagar mazé sóhi. Mogor tuñí ziyán Bin Usaiminor hotáre Arkanor zobinor mazé aniyóre baade zibá fit goittó sór, yían taábukko sendar bi sendar no óiyo bái. Yá ki tuñí héttorani hotá foijjó buzí kul gorí no faro néki? Bin Usaiminor hotá yíanor mazé ki hoódde? Kafer hákem uggúa híbar toktó bodoli dibálla bóliyóre, híbar toktóttu lari félibálla bóliyóre, musolmane girilla jamaate endilla gorí no faribó, hotá yían hoiyé dé. Arkanor mazé Ruáinga zibá giya goijjé, Ruáinga loiyóre Bormá thorilé zalem hókumot loi ziyán mamala asé, yían Bormá zalem hókumotor toktó bodolibálla no. Tui héttorani hotá ki no buzó bái? La hawla wala quwwata illa billah. Tuáñre hone ke bái bái eçé hék kuraiye zendilla goríyóre, tui zohra gorí hék kuror bái. Hé? Ebbe to tuáñr cúrur mazé duggur golot, ebbe to aró de hoókke lamai de dahá zane, inú hoddúr golot goijjó hoó zane. Yá ki tuñí kessú no buzó néki? Arkanor mazé ziyán goijjé, Ruáinga loiyóre, Bormá thorilé zalem hókumot loiyóre ziyán mamala óiye, híyan Bormá thorilé zalem hókumotor Min Aung Hlaing-or toktó bodolibálla óiye dé néki? Bin Usaiminor hotá ziyán asé, yían toktó bodolibálla hoiyé dé. Híte apna zagar mazé hókumot gorér, nezam loi, giya loiyóre, sistem loiyóre, targin loiyóre te gorér. Mane, héndilla mazé te kafer óiyore musolmanore keéngori hókumot goríbo bóli hoiyóre, baade fittin musolmane girilla jamaat loiyóre tará hámla goron, tar toktó bodoli de felon. Bin Usaimine hotá híyan loiyóre giyé dé. Ar Ruáinga loiyóre ziyán Bormá thorilé zalem hókumot loiyóre óiye mamala híyan hono Bormá thorilé zalem hókumotor Min Aung Hlaing-or toktó bodolibálla no. Híte añárar maa boinore zulum goijjé dé. Mosóit modorasare munhadum gorí felaiyé dé. Añára din Islam kama hókku adai gorí no farir dé. Añárar zobinor hók híte hári loi felaiyé dé. Añárattú hétolla bóli tarár loi gorá foredde. Eke héttorani hotá no buzó néki? Tuáñre hone hoó, ki bái bái eçé hék kuraiye? Tuñí de no mati accíla, bout bála accíla. Guccá no óiyo, bezar no óiyo. Ar to boro bái Tarana Cobbirore hoóidde. Yar baade, yián tuáñr boro bái Tarana Cobbir sáb. Ó bái, 94 mazé zibá tuáñra giyíla, fáñçar faé mari mariyóre mari félaiyíl dé thaimor mazé. Toi héttor mazé tuáñrar Bin Usaiminor fotoba yián hoçé giyíl? Yá hoçé giyíl, Bin Usaiminor fotoba yá hoçé giyíl? Toi fotoba yián, Bin Usaiminor fotoba yá kiyólla no mano? Hé? Ar dusára lomboror mazé eçé zedún báiyainde ektelaf gorér, hítara nozoriyati ektelaf gorédde, hodún maincé ham gorédde hínor mazé nozoriyati ektelaf gorédde, mogor asasi hamor mazé honó ektelaf nái, yián muttafak alai faisala yián. Arkanor zedún alem ulama ókkol asé, ín beggúnor muttafak alai faisala. Bormar thorilé zalem hókumotottún añárar hók añárattú luwa foribó de híyan. Híte añárattú zobinor hók háriyoré loi félaiyé, añáráre kotole am goijjé, añárar maa boinaindóre rep goijjé, añárar din Islamor mosajid, madares inore munhadum gorí félaiyé, añára din Islam hom hók adai gorí nofarír, yiánolla bóliyoré añáráttu giya gorón nán, yiánor mazé muttafak alai faisala ulama ókkolor. Há, kessú bái ende, kessú ulama ókkol ektelaf gorédde hín, hodún maincé gorédde hínor mazé nozoriyate ektelaf gorédde. Mogor tuáñr dhoil endilla noóiya. Tuáñra gila de thaimor mazé arek sur ókkol gil de, 94 mazé fáñçar fai mari mari baijja baijja mari félai de. Bini Sumainor fotowa yá gorí gil. Yá tuñí ziyán eçé aníyoré, e? Gai goru hékkure mane hékkure hurr hurr gorí gorí ore, giya gorí gorí gila goi de. Híya hoçé gil? Baade fitin hene giya uttor uttor uggwá manúic, baade fitin, fiça tiça, fiçattú basibolla buli ore sur gorí baade fitin dari óiye de manúic ibare tuáñra gazi buli hoiyóre dhakót de. Hé? Bin Usaiminor fotowa yá kiyólla no mano tuáñra? Ar Bin Usaimine ziyán hotá hoiyé, hotá yían hákem kaferor sombonde hoiyé de hotá. Hákem kafer zalem hákemor hotá hoiyé de no. Bormar torili zalem hókumot zibá asé, ibá zalem hákem de. Mosolan, ehón Amerikar hókumot dóro, híba kafer hákem. Bin Usaimine hoibó né, musolman ókkolore híta loi lorai goríbolla buli ore, tuáñra kaferor hókumotor tole kiyólla táikko, tuáñra híta loi lorai goró. Bin Usaimine hoibó né, añára yó hoiyúm né. Kiyólla héçe musolman ókkolor zeddúr giya asé, héddúr tará adai gorí farer. Beggún gorí farer héçe. Beggún hók diyé taráre. Toi héndilla zagar mazé Bin Usaimine hoódde, baade fitin tuáñra faida tuáñra nuksan bicí óibo de hétolla buli ore tuáñra tará loi ore no goró. Zodi faida loiyóre de nuksan loiyóre zodi borabor de óile, faida zodi borabor de ói tákile, héttor mazé tuáñra jihador suwab faiba, tuáñra kaferor hókumotor tole no táko. Hotá yían hoiyé de. Mogor añárar Arkanor sombonde tuñí ziyán totbik dór, yían taábuk standar bi standar no óiyo bái. Buijjó né? Hákikotor mazé tuñí ziyán totbik dito saiyó, tuáñttu totbikor elóm nái. Tuñí no suinó, no zano. Ar tuñí zanibá yó hottú? Tuñí zodi honó ekkán modorasar mazé zodi añárar decór mazé ek jamat, dui jamat zaiyóre, 12 jamat foriyóre, alem buli hoiyóre, moulana buli hoiyóre ekkán lokob fa. Tuñí yían lokob yían loi no faro. Tuñí rasta bore hodún giya foijjó de. Toi iín loiyóre, oto, zedúggulune alem buli hoiyóre lokob faiyé, hítara beggúlunor muttafak alai faisala, hítara yían zani faijjé de, cora coriyot motabek, Kuran ar hádis motabek, Bormar ite zalem hókumot, ite añárattú endilla hók hári loi bóle, hín añárattú luwa foribó, yíanor mazé muttafak alai. Mogor tuñí hoódde ki, Bin Usaiminor giya ekkán ainno aníyore baade yíanoré gai goríye, baade hóri tane fán goríyore hóri taniyore zor goi bái. Aró tuáñre torana sobbir hoilé tuñí guccá ói zo goi bái. Ar uggwá gurufór mazé hoóde, hoóde nam híyan niki faiyé de hoóde, ar noóile hoóde, mufassir sobbir hoóde, ó tuñí hoçé to Kuranor ayator tofsir goijjó de asé. Tuáñra ar noóile tuñí gura hale loi tiyóre, baade fitin aijjó yá nati uti deikkó de foijjonto tuñí torana forór, híyan loi tuñí mochúr étolla tuñí torana sobbir. Óine? Ar yar baade tuñí Google todin jinis taniyóre ano, nakele mahaz, inor torjoma gorí do. Toi híyanore tuáñra ar noóile nakele torjoma hoi fari deri. Tuáñra alem ó keéngorí hoiyúm, tuáñra mufassir ó keéngorí hoiyúm. Híyan no dahile fitin tuñí guccá ói zor goi. এ no চলবে, এটা no চলবে ভাই। Ar gozor gua hotá no hoiyó re.